АллахӀан бу хастам. Хьуна хаьий, хьан къинош бахьана долуш хьо ялсамане ваха тарлой? Ахь хоьтту соь муха? Лай дохко а ваьлла, тоба дина, тоба къобалдеш волчу АллахӀе вирзича, даггара дохко а ваьлла, къиношна тӀе юхаверзур вац аьлла чӀагӀо йина цо тоба дахь, АллахӀа цо латийна долу къа дикане хуьйцур ду цунна. Цул тӀаьхьа ниӀматийн ялсамани чу вохуьйтур ву иза. Хьан къинош стигала хьалакхаьчна дукха далахь а, ахь ширк ца динехь, хьан Ӏамалш юккъехь ширк дацахь, доккхачу дикане сатуьйсийла ю хьан. Ойла ехьа оцу боккхачу къинхетаман, цул тӀаьхьа хьажа шайтӀано хьайна еш йолчу гаттоне. Цундела ахь къа латийча ала: «ХӀай сан Дела, гечдехьа». ТӀаккха АллахӀа дуьхьал жоп луш олу: «Хи и сан лайна, къиношна гечдеш, къинош бахьана долуш Ӏазап деш шен Дела вуй, шу теш долуш ас гечди цунна». Ма доккха хӀума ду иза. Цундела, хӀай лераме бусулба стаг, карладаккха хьайн тоба. Къинхетамечу АллахӀан хьалха хьасталой, дохко вале, верза АллахӀе. АллахӀан хазахета ахь тоба дича. ГӀум аренгахь мел йолу хӀуманца шен эмкал яйна, юха и хьакарийча, мел хазахетар дара. Цул а тӀех сов хаза ма хета АллахӀан ахь тоба дича. ХӀай Делан лай, бакъ ду хьуна. Къиношна дохко а ваьлла ахь тоба дича, ял хуьлий, диканийн тептар тӀе дехьадовла. Я АллахӀ, гечде ахь тхан къиношна.